¿qué es? ¿Cómo están? Recuerden, acaba de ¿cómo están? De nueva cuenta aquí. Estamos de nuevo para trabajar con ustedes. Pues hoy vamos a aprender el sonido de las vocales, ¿no? De la antes de ir más adelante, recuerden que estamos trabajando con el alfabeto de 1984, en la cual pues hay 45 letras o grafías que conforman el alfabeto, dentro de las cuales pues nos vamos a enfocar a los sonidos. Entonces en la clase de hoy vamos a ver lo que son los sonidos de las vocales. Entonces por lo tanto son 25 sonidos que vamos a ver, 25 vocales. Y en la siguiente clase pues trabajaremos también con todas las consonantes, a su vez, perdón, con las consonantes modificadas. Entonces esto es para que lo tengan pendiente. Entonces para empezar vamos a tener de nueva cuenta lo que es el tono corto básico. En este caso el sonido de estas vocales pues es A, E, I, O, U. Esa es la forma de cómo se lee. A, E, I, O, U, ¿no? Entonces recuerden, es tono corto, tono básico, A, E, I, O, U, para que puedan darle el tono correcto. De igual modo, pues vamos a ver algunos ejemplos. Entonces recuerden, aquí tenemos la letra A, perfecto. A, ¿cuál es su sonido? A. Entonces, los ejemplos es am, abal, tamam. Am, abal, tamam. Am, araña, abal, ciruela y tamam, borrego. Ahora tenemos la letra E. Muy bien. E. Los ejemplos con la letra E es ep, ek, petem. Ep, escalera, ek, avispa y petem, península. Entonces el sonido es E. De igual modo tenemos la I. Il, ich, ichil. Il, ver, ich, ojo, ichil dentro. Su sonido es I. La letra O. Otoch, okol, olok. Otoch, casa, okol, entrar y olok, gorro. Después de la U sigue la U. Muy bien. U. U. Uk. Ukul. U. Luna. Uk. Piojo. Ukul. Bebida. Entonces su sonido es U. Recuerden. A, E, I, O, U. Ahora, ya no solamente es una vocal, sino que son dos vocales juntas. Entonces, para este caso, el tono ya cambia. Entonces, el tono ante esto ya no es A, E, I, O, U, sino es A, E, I, O, U. Su sonido, ¿qué pasa? Que es largo, ¿no? Se alarga ese sonido. A, E, I, O, U. Los ejemplos con ellos: A, alak, bach, pal. Alak, para referirse a la mascota. Bach, chachalaca. Pal, niño. Ojo. Ek, pek, ket. Ek, estrella. Pek, perro. Ket, igual. I, is, ik,
chich. Is, camote. Ik, chile. Chich, abuela. Su sonido es I. Ahora tenemos la O. O. Ok. Och. Ok. Pie. Och. Zarigüeya. Aguacate. O. U. Ut. Much. Tukul. Ut. De oler. Much. Sapo. Tukul. Pensamiento. Recuerden. A. E. I. O. U. Ese es el tono. Ahora vemos que hay otro tono alto. Anteriormente ya vimos A, E, I, O, U. Ya vimos A, E, I, O, U. Ahora vamos a ver el tono alto. En este caso, pues la primera vocal tiene tilde. Y recuerden entonces, siempre la tilde va a ir en la primera vocal. Entonces, ahora con ese tono, pues debido al acento ya tiene esta parte, ¿no? Elevado. A, ya no es A, sino es A. E, I, O, U. Ahora, ¿qué pasa? ¿Cuál es la? Vamos a poner nuestra cara de asombro y le vamos a dar también el tono del asombro. ¿Sí? ¿Cuál es nuestro asombro? ¡Oh! ¿No? Entonces vamos a tratar de relacionarlo para que podamos sacar este tono alto. Entonces, iniciamos. 1, 2, 3, dice A, E, I, O, U. Una vez más. A, E, I, O, U. Muy bien. Aquí entonces tenemos este ejemplo. Acá tenemos A. Con A, pues tenemos los ejemplos de ACAP, ALCAP, MAN, ACAP, noche, ALCAP, correr, MAN, pasar. EG, ED, SED, EG, estrella, sucio. Acá voy a corregir a Ishkansa. Sucio. Ed, eco, sed, rápido. Entonces el sonido es E. Ahora tenemos el sonido de la I. Itzin, Ichak y mis. Itzin, hermanito o hermanita. Ichak, uña. Mis, barrer. Oh, ¿no? Oh, ol, osh, okot, ol, ánimo, osh. Número 13 maya, okot, bailar. Oh, ulum, uchben, muyal, ulum, pavo, uch, ben, antiguo, muyal, nube, malo. Ahora ya pasamos a los tonos glotalizados, que en este caso viene mucho el sonido de la garganta, ¿no? Hacer un sonido gutural.
Entonces, para esto tenemos que hacer un poquito de esfuerzo, ¿no? Con la garganta. Entonces, este ejercicio lo vamos a hacer como si tuviéramos hipo y quisiéramos cesar ese hipo. O bien lo podemos relacionar también de que chispas, se me sale la palabra y me tapo, ¿no? Me pongo la mano en la boca para decir, no, hasta aquí llega. Entonces podemos relacionarlo con cualquiera de esos dos ejercicios. Entonces a mí me gusta relacionarlo mucho con el hipo. Veamos. A, E, I, O, U. Una vez más. A, E, I, O, U. Muy bien. A, A, Ja, Ma, Ya, Ja, Ma, Ya, Ja, agua, Ma, no, Ya, zapote. El sonido es A. Ahora tenemos la letra E. E, G, Che, Le, G, huevo, Che, madera, Le, hoja. Su sonido es E. Ahora tenemos la I. Ejemplos: I, Chi y Ni. I, gavilán. Chi, boca. Ni, nariz. El sonido es I. Ahora tenemos el sonido de la O. Recuerden, A, E, I, O. Mo, ch, o. Mo, guacamaya. Ch, ratón. Ch, ratón. O, lavar. O. Ahora tenemos la U. Lu. U. Ulu. Lu. Bagre. U. U. Nido. Lu. Que es el... ¿Ustedes se creen que sea un ulu? Una ardilla. Mapache. HBO. Es un mapache. Ulu. Entonces el sonido es U. Entonces, ya vimos esta parte de los sonidos. Nos vamos ahora al tono rearticulado, que es también, con esta parte son los mismos sonidos de lo que es las primeras del total, que es A. Solamente que acá tiene, en este punto, tiene que continuar. Entonces, en este caso, es como relacionando a este ejercicio que les decía, es como que mi hipo no me quiere dejar. Hace una pausa y continúa. ¿Estamos de acuerdo? Hay una pausa. Cuando veamos estas dos vocales y haya un apóstrofe en medio de estas vocales, es que me está marcando que hay un espacio de sonido entre ellas. Entonces, por lo tanto, debe de ser A, E, I, O, U. Una vez más, A, E, I, O, U. ¿Estamos de acuerdo? Una vez más. A,
a, e, i, o, u. Veamos algunos ejemplos. A, una vez más. A. Su sonido es al, as, ash. Al, as, ash. Al decir as, plátano, y baash es nuestra pregunta ¿qué? Sonido entonces a, es, che, y me es. Es demostrar o enseñar, che, risa, me es bigote, shi, na, chi, cam, maíz, na, que es la semilla del maíz, y chican, que es la jícama. Ahora tenemos el sonido de la o, och, mool, hool, keak, och, que es nuestro nominal para alimento, mool, huella, la huella del animal, hool, keak, ayer. O. Ahora tenemos el sonido de la lab, lab, visita, hoja de papel, tierra. Entonces, ese es el sonido de la Y de nueva cuenta, pues acá tenemos lo que les había dicho, de que las letras pues tienen el valor de las vocales. Veamos entonces. Esto es lo que ya vimos. Recuerden los tonos. La primera, A, E, I, O, U. Segunda, vean cómo están las letras. A, E, I, O, U. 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 ¿Estamos de acuerdo? Pues muchísimas gracias a ustedes por el CTESH, a CTESH con Eshmul Kambal.